Majâr, ghilâ-ghilâ ongghu ka Bantul, ta' kèra majâr 500, jhâ' engko' bhâi ollèya 50.000, aku, ayo, wah, tabâr. Tabâr bârâmpa, Kak? Ta' ollè korang apa, Bak? Iyâ, 30 la. Engko' tao nyosok sakalèyan. Iyâ, apa kan sosok, jâ'. Sosok bârâmpa, yâ? 40, engko' sèng. Sosok, Bak, è Widuri, Bak. Salah saya 30, ngabâr. Can, arèya pèssèna, Can, pèssèna atosan adâ' polè, Can. Napa bârâmma, Can? Engko' mon engko' sosok lo, Can. Bâh, sosok yâ, 40 yâ. Bâh, Can, engko' ma' bâdâ. Engko' la ngomong apa adanya, Can. Banyak nge-WA polè, kan? 15 naning. Main berapa? 50. Oh, kok cek mahalnya, Bang? Nggak kalah saing sama cewek. Ya, nggak usah, cari yang lain aja. Pasti, Bang, nggak boleh kurang. Nggak boleh. Tao kok lemah, beri mana? Kakon juga ke Sufyan, ya, kapèng kètèng. Saè. Kemarin ego yang ngimbau kapolè, la blokir di. Ku tadâ' la pabelanja-an, jangan kok. Ontong èbocor, Bang. Arapa, Bang, blokir? Oke, minta nyaman lo, kalau. Ini kapan? Kancana. Bodoh aja, mo. Posang kami, kan ada serius lah lagi. Posang kan ya? Siapa? Wah, bâ'na sabbhân sè nelpon neng bungkona engko' orèng. Ah, iyâ. Posang kami ke, Bak. Kiling. Iyâ, Cang. Neng ta' atorraghi, ya atorraghi bi' na'-kana' ngoni, Kak. Kiling. Bâ'na lem bân apa, Jani? Anu, bâdâ nèka, Kak. Bân apa, bân apa? Iyâ, bân bâdâ anu. Bu, na'-kana' dekor. Iku kan ta' bukti ngambil lalakè. Bu, toju' anu, nal makan nal. Bâdâ gigit. Iyâ, dinah kok mulya la, Bak. Iyâ, kecil malem. Boleh. Masa kecil, kok kan caca' gothak. Kan, engko' ollè dhâddhi bhânto, tapè saratta kor jhâ' nyambi lalakè, malè ta' bânnè kacator du kalè co' orèng. Wah, iyâ, engko' la menghargai la. Engko' maskèna asèmpak, kaya dâ' caca' dândânan, jhâ'. Tao aè ghighiri, tao aè rasanè. Pas nyambi lalakè engko' bâ'na bhâi panginep, Bak. Sarè bhenteng ta' ngakan nasè', ta' ca'-oca'an. Nyambi ta' potong soko. Billahi ya engko' pas. Jârèya cè' bhâi, mara bâ' minta kodhung, pas melagi tello'an, wagi, sama pas mina mara jârèya jong-lanjongan.